Kue banasero ka di boh situ. Dicubo dulu. Ah, ikonyo. Jadi yang samba ujuang-ujuang ko, iko memang samba favorit amak kami. Mangkonyo, dibueklah ko bia takana bana lo samo jo bana samba favorit amak Nitin tu yo. Wak cubo dulu yo, sanak. Nggih, ambiak dulu. Mantap, enak. Nah, lah lapeh taragak jo amak kito kan, jo. Mantap, Ani. Mantap. Ndak buliah manangih. Nah. Ndak buliah manangih. Iyo. Awak nikmati kebahagiaan ko. Ah, samba-samba kasukoan angek awak dulu kito ulang baliak. Nah, itu ado di masakan kampuang Alan tu sanak yo. Marilah, samba nasiru sanak. Mak mana? Samba nasiru. Marilah, jan ragu. Untuk urang yang bagigi behel, bagigi palsu. Nah, rugi sanak kalau ndak makan samo Nitin. Oke.